Se pronostican lluvias significativas en la costa en los próximos días. Del 18 al 22 de febrero se prevén fuertes lluvias al interior de la costa debido al fenómeno del Niño, advierte el INOCAR. Un muerto y 21 heridos dejó tiroteo en desfile de la celebración del Super Bowl. Una tragedia en Kansas City llevó al presidente estadounidense Joe Biden a clamar por la prohibición de las armas de asalto. Ecuador buscará nuevos mercados para su banano tras sanción rusa. El país deberá buscar nuevos mercados para su producción de banano, luego de que Rusia suspendió parte de la importación de la fruta semanas después de que el país anunció que entregará chatarra a Estados Unidos. Para más información visita testtelevisión.com. Soy Fabricio Pareja y esto fue TC Noticias.